Bhuel, bhí amadán ar Shliabh gCod 'na chónaí ag an oíche agus ar a bhí d'imigh sé ansin agus bhí sé ráite go raibh sé ag iarraidh le níon an Rí bhí a triúr. an áit a mbíonn an chaint ann. So insítear scéal saol na gcoimeádaithe mar a bhí sé anseo sna blianta a chuaigh thart. Tá rudaí spéisiúla atá anseo, d'amharc muid ar an jigsaw a rinne. mé thart fán 66. Cheannaigh mo bheansa capall domhsa agus darbh ainm Dennis Jigsaw agus thosaigh mé ansin, thosaigh mé ag léimniú ansin agus ní raibh fhios agam go mbeidh mé ábalta a dhéanamh ach bhí. Agus mar sin chuaigh mé isteach sa chumann marcaíocht. Rónán Mac Aodha Bhuí. Tháinig Rónán Mac Aodha Bhuí isteach ina sheanscéal, but bhí muid bhí muid i Hiúdaí Beag's thíos i mBun Beag é seo, but tá smaointe againn anois, achan amhrán amach seo a rinne muid, tá muid ag dul é a. Cath Nic Aoidh. Anois beidh aimsir bhreá ó cheann ceann na tíre ach ar an drochuair tá stoirm ag teacht anseo isteach go Conamara i mBaile na hAbhann agus táimid an-imníoch go deo mar beidh sé contúirteach is ní mholfainn do dhuine a Choilm Bhuel, b'fhéidir go bhfaca tú féin, tá scaifte mhór daoine ag obair anseo. Tá, tá cuid mhór obair láimhe ann, baint lustan agus beidh daoine acu seo a chaith a gcuid óige amuigh ag baint lustan agus cha raibh mórán dúil acu ann. Ach tá cuid mhór oibre ansin. Cé nach mbeadh muidinne fá nach mbeadh na seirbhísí againn anseo agus atá ins na bailte móra ná sna cathracha móra. Tá muidinne ag díol cáin cosúil le hachan duine eile fosta agus tá sé de cheart againne an leibhéal céanna seirbhísí a bheith againn fán taobh seo tíre. A Bhriain, bhfuil sé in am a'inn mar phobal Gaeltachta dúiseacht? Agus chan amháin dúiseacht ach tá sé in am againn a bheith níos glóraí fá. ar shiúl go dtí go Nollaig b'fhéidir ó d'fhágfadh siad ag an Meán Fhómhair go dtí mí na Nollag ag páiste 15 ná sin gan an baile a fheiceáil agus thuig mé goidé an fáth gur mhaith le muintir Thoraí a scoil féin a bheith acu agus go Pósadh muidne 1939 ar an 17 lá de Mheán Fhómhair. Ar an dá chlog ar an Domhnach. Bhí na seandaoine iontach doiligh a shásamh san am a chuaigh thart. Mo mháthair s'aigesean, cha raibh sí sásta cos go raibh sé ag dul a phósadh. Lean sí mise le buicéad uisce. Mar gur tógadh agus gur rugadh sa Ghaeltacht mé ins na 1970idí, bhí an Ghaeilge thart timpeall achan áit. Ní raibh mórán Béarla le cloisteáil ach amháin ar an teilifís agus ar an raidió. So bhí an Ghaeilge i gcónaí insa timpeallacht againn. Bhí Gaeilge ag achan duine i mo theaghlach, achan duine a chónaigh. Á, ní, ní thiocfadh leat. Tá sé, tá sé iontach, iontach olc ar an bhomaite agus tá lúcháir ar an domhan orm go bhfuil an scéim seo ar ais. Níl a dhath cosúil le deontais a fháil thall is abhus le cuidiú leat iad a chóiriú. Nuair is cibé drogall úr a cuireadh ar an chathair leis an bhealach sin agus tá sé go garbh, caithfidh tú a bheith cúramach fosta cá háit a bhfuil tú ag siúl. Os tá. Tá sásta go leor, you know, gortaíodh mo chos inné but you know, ní raibh mé ag dul a bheith sa chluiche seo inniu so bhí mé thíos sa tráigh agus ghlac le cúpla painkillers an rud so cúpla pionta anocht is beidh muid alright. Joe Magee is ainm domh agus is duine anseo mé, is Gael mé ó thús. Tá teach agam i dtír mór ach caithim cuid mhór de mo am anseo, reáchtálaim ceann de. Rinne mé ceann breá fada duit. Uimhir 4 ar a tá Over the Hills an teideal atá but tá ceithre port i gceist. The Rakes of Clonmel a sheinn Con Cassidy. Is ansin a sheinn mé achan giota den scannán a bhí siad a dhéanamh in bPáras. But ní raibh cead agam ceol ar bith a scríobh go dtí raibh sé uilig críochnaithe. Agus ansin ní raibh agam ach daichead mí. Feiceann tú seo, fógra istigh sa pháipéar, leathchéad péire bróg le díol. Níl a fhios agam cé mó an oiread sin bróg a bhí le díol. Níl a fhios agam. Leathchéad péire bróga le díol. Beag ná úr. Fir agus mná. Uimhir bocsa atá anseo. Sin na scéaltaí báis. Tarlaíonn sé, is cosúil, nuair a ardaíonn an brú sa phíopa thar oíche nó nach bhfuil duine á úsáid, nach bhfuil an t-uisce ina rith faoi. Tá drochscéal amach ann. Bhí muid, speisialta inniu nuair a bhí muid ag cur glua. Ag glaoch ar an uimhir éigeandála na Comhairle Contae. Ní raibh san. Tá tá fáilte romhat anseo inniu. Tá siopa anseo, tá sé breá mór anois, chuir muid chuir muid méadú leis le cúpla bliain ó shin. Tá an siopa anseo ó 1918. D'oscail an Co-op ar tús thuas ar an Chlochán Liath i 1906, ar seisiú lá déag de Eanáir. Tá duine againn é ar an lathe agus cuireann muid é le chéile. Úsáideann tú seo le an machine seo a chur isteach leis an poll a dhéanamh agus ansin cuireann úsáideann tú an chisel ar seo lena an adhmad a bhaint síos. Tá tú críochnaithe sin cuireann tú an sandpaper air. Tá cathaoir polish air le polish déanta cuireann tú. Is cairde muid le blianta fada agus is cailliúint iontach mór é. Bhí an fear sin, Brendan, ag, bhí sé, dúirt Brendan faoi Rose, tá fhios againn go fuair Rose, a bhean chéile, bás i mí Eanáir agus you know inniu tá mé ag smaoitiú ar an bheirt acu ag casadh le chéile inniu ins na flaithis. Bhí fear. Tá sé greanta ar cheann de na clocha thall ansin an dáta, but tá mé ag 46. Obair a bhí ar lámh ag an Chomhairle Contae san am agus d'fhostaigh daoine áitiúla le dhul i mbun an chineál seo oibre. Agus is áit iontach le haghaidh do chuid pháistí agus that a thógadh suas cé go raibh gach rud acu. Bhí spás acu, bhí siad ábalta dul amuigh ar an trá, bhí siad ábalta dul amuigh ag snámh agus. An Falco Blanco a cailleadh in aice leis an Bhearnaigh taobh thiar de Ghaillimh agus bhí 103 duine uirthi sin. Cailleadh bád eile ag Carna darbh ainm an Conception agus bhí 225 duine Seo teach áit is sine sa chontae agus b'fhéidir ar Bhearnas ar an bhealach a fhaca tú an bealach féidir isteach go Dún na nGall, tá sé ansin. Sin é dara teach a cuireadh suas insa chontae. Cá fhad tú féin sa teach seo anois, Willie Joe? Tá mise 18 mbliana anseo. Cén chéad chuimhne atá agat ar an teach seo? Ceithre bliana go leith. Tá Gaeilge agam san chliabhán. Ah, right. Yeah. So bhí tusa tógtha le Gaeilge? Bhí, tógtha le Gaeilge, rinne, bhí, agus ar scoil Gaeilge like dá ngabhfaí duine ar bith bréag Béarla bhuailfeadh máistir é. Ah, right. Duine ar bith a labhair Béarla, you see nuair a cuireadh trí scoil le chéile bhí bhí daoine is mar mór ní raibh Gaeilge ar bith acu. Huh. Agus choinnigh seisean leo go raibh sé gur fhoghlaim siad an Ghaeilge. Tarraing Corcaigh bhí sé thart. Tá sé seo ag cur ar film ar scannán úr anois Andy. An bhfuil? Tá, tá ag dul a chur ar an scannán thú. Bhuel, le go dtí seo seo le go dtí. Bhuel, chun le go Bhuel, tá mé ag dul tá mé ag dul a fhiafraí cúpla ceist duit anois. Bhuel, b'fhéidir go mbeinn ábalta iad a fhiosrú. Go raibh Bhuel, b'fhéidir. Tá an t-am ann anois chun an clog ar ais uair aréir. Is ceantar breac-Ghaeltachta Gleann Cholm Cille. 100 bliain ó shin bhí gach duine ag labhairt Gaeilge agus tógadh m'athair is mo mháthair, ní raibh aon Béarla acu go raibh siad 20 bliain d'aois nó rud éigin nuair a rugadh iad i 1912. So 1920, 30, 40, 50 bhí beagnach gach duine ag labhairt Gaeilge ach bhí Béarla anseo fosta. Tá tobar beannaithe mar a gcéanna ansan a tógadh i nGartan agus bhí cuid mhór daoine ag tarraingt ar an tobar is déanamh turas ann agus bhí cuid mhór daoine á leigheas ann. Bhuel, tá timpeall thart fá leathchéad bliain ó shoin tháinig fear Gallta isteach ins an áit a bhfuil an tobar agus d'imigh sé agus dhruid sé suas an tobar. Bhuel, tá sé iontach tábhachtach do pharóiste ar bith comhairle mar seo a bheith acu agus, bhuel, len ceart a rá, níl sé rud úr fán pharóiste seo, seo rud an dóigh a rinne muid le thart na, bhuel, dornán blianta ó shoin i gcás ar bith. mar sórt, mar fhoireann, tá struchtúr iontach acu, you know, tá bainistíocht maith acu, tá Rousey i gceannas orthu, you know, tá taithí maith aige ag imirt le Tyrone fá na blianta. You know, tá cúpla imreoirí den chéad scoth acu cosúil le Chloe McCaffrey a imríonn fá foireann Thír Eoghain. I shot a man in Carna just to watch him die And then I shot a man in Bearna just to watch him die I shot a man in Carna just to watch him die And then I shot a man in Bearna just to watch him die. Yeah scaoil mé brat breá luime le mo ghunna nuair a thit sé go talamh nach mise a bhí sona. Capall iarainn capall fireann ar frith mo gheall. Trup trup na gcapainní go mall ag éirí mall. Ghlac mé tapa ag é do lár an uafásaigh. Chaill mé mé fhéin ach ní raibh mé ag casaoid. Ladhar don dinnéar is nathair don lón. Ó.